Nathan Pete at Simpson. Hajari, chwarae taclus gan y Derwyddon yng nghanol cae. Mw'n mentro, ond mae'r Bale yn syrthio'n garedig i Arek Pirsgorski! Sydd yn curo Ashley Morris ac yn rhoi'r Derwyddon ar y blaen wedi 24 o funudau. Chwarae taclus gan y tîm cartre, elfen o lwc, ond Pirsgorski yn sgorio drydedd o'r tymor. Pearson, Owens, Rŵl, nid y dechrau, oedd y Bala i angen yn y ras am yr ail safle yna. Mae Bale yn dod at Evan Horwood sy'n croesi ar y droed chwith. Ashton ar peniad, dim ond tuag at Burke. Burke ar ergyd! O, nachi gol! Nathan Burke yn rhoi'r Bala yn gyfartal. Ydy 34 o funudau. Y peniad allan gan Ashton. Un cyffyrddiad gan Burke. Ac yna pŵer a rheolaeth. O, na'n hyfryd. Bydd y gêm gyfartal yn ganlyniad siomedig i'r Bala hen yma, ond dyn nhw heb giro ar y graig ers bron i 4 blynedd. Bale na'n syrthio at Mike Hayes. Hayes yn glyfar yn curo'i ddyn yma arson yno, ac oedd nawthiad yn y cefn oedd penderfyniad cywir gan y dyfarnwr. Do'n am llawer o gyffyrddiad gan Hayes, ond mi nath arson yn dda, oedd o'n glyfar yn mynd i lawr yn fanna. Matty Owen nôl yn mynd, dyma Naim Arsan yn curo'i ddyn. Y cefnwr chwith, ond mae hwnna'n bas sal. Ond mae'n dod o hyd i James Davies rwsut, sy'n ei thynnu hi nôl. Pritchard sy'n cyrraedd! O, na lawi o'n fanna! Ond dim ots am hynny! Mae Matty Owen di rhoi'r Derwyddon yn ôl ar y blaen. Rhyw 10 munud i fewn i'r ail hanner. Pas Arsan yn dod o hyd i Davies. Ac dwi'n credu mi oedd na lawio gan Lee Owens, ond Matty Owens sy'n sgorio ail gol mewn 2 gêm. Jordan Evans, mae'r rhaid i'r Bala fentro rwan. Evans yn croesi. A'r Bale yn dod o hyd i Mike Hayes. Hayes yn ei thynnu hi nôl. Mae Stuart Jones sydd i fyny yno. Ond y peniad dros y traws gan y cefnwr. Stuart Jones ymlaen. Davies ac Andre Jones, o mae'r ddau di brifo. Y ddau newydd ddod ymlaen fel eilydd rhyw funud yn ôl. A mae rhaid i Jones adael nhw mynd syth i'r sbyty, gwellad buan iddo fo. Jones ymlaen, Les Davies, wel, di o ddim gwaith ar ôl yr anaf na, peniad ymlaen ganddo fo. A dyma Rob Pearson, o croesiad hyfryd at Smith ar peniad dros y traws. Wel, mi hwnna yn gyfle i'r Bala. O gan efo amser i dynnu hwnna lawr hyd yn oed, mae rhaid yn nhw wneud yn well o flaen gol. Michael Jones i fyny'r cae, Dwan yno. Peniad yn syrthio tuag at Pirsgorski. Pirsgorski mae ganddo fo gymorth a mae'n bas dda at James Davies. Ond yr ergyd yn wyllt gan y blaenwr bach. Pirsgorski nid yn dda, mi oedd hi'n bas glyfar. Ac ar y droed chwith, Davies yn wastraffus. Ashley Morris, Les Davies, dim lol gan efo. Rob Pearson allan tuag at Evan Horwood, cyfle i groesi. Os na gyfle mae'r Bala. Michael Jones yn casglu. A mae'n drosodd mewn wthiad gan Ian Sheridan. Mae Alec Modimu wedi cicio'r Bale i ffwrdd fan hyn. Mae'r dyfarnwr yn mynd i boced. Mae yna ail gerdyn melyn yn mynd i cael ei ddangos i Alec Modimu. Ond mi ath o chwarae i Zimbabwe wrth diwetha i'w wlad. A mae'n cael cerdyn coch heno yn erbyn y Bala. Hugh Griffiths yn edrych ar ei oriawr. Gwybod mond rhyw funud sy'n weddill mar y graig. Y Bale gan James Davies. Biwch ar y lles gan Michael Pritchard. Pritchard i fewn i'r cwrs. Digonedd o amser i giro Ashley Morris. Ac i sicrhau'r tripwynt i'r Derwyddon. Mae'n noson hyn llefus i'r Bala ac i hogia Colin Caton. A Michael Pritchard sy'n sgorio i roi'r hoelen yn yr arch. Mae'n dangos faint dyn ni wedi dod ar a ni ildio gol yn erbyn nhw yn diwedd y gêm diwetha, colli ni ddim. So oedd y bechgyn eisiau ennill, ond o fi'n gwybod ni ennill nos Iau pan ni treinio, nos Fawrth. So pan ni treinio, fi'n gwybod ni'n mynd i ennill. So mae pobl wedi rhoi dim bach o stick yn ei colli yn drwm yn erbyn y Seintiau Newydd, ond ni wedi edrych ar Bala, dyn ni wedi sortio nhw allan, dyn ni wedi trio rhywbeth arall heddiw. A dyn ni'n heiddi ennill y gêm. A hefyd wrth gwrs,
Yn tynnu chi'n at Cardiff Met am y bet safle yna? Ond i tad, so rhywbeth o'n i ddim yn meddwl amdan cyn dechrau hwn, ond mae gen i siawns ond dyn ni chwarae nebyn nhw adre gêm nesaf. So, byd nhw eisiau rhoi yn ôl arni a ni cyrra nhw lawr yna. So, mae'n speisio fyny neis rwan i diwedd y flwyddyn, ond edrych ymlaen. Goals change games, and when they've gone 1-0 up, then they stack up, and then they've gone 2-1, and then, you know, it's just they park 2 or 3 buses. But, you know, like I say, things never fell for us tonight. Everything fell for them. You know, the last goals are relevant. You know, there's 99 minutes gone, and they go and score on the break. But, you know, we've peppered the goal, peppered, and just things we should have took chances, which is a bit of a fault this season. But, you know, I can't fault the lads for effort. Game's running out fast as well, and the second place is up for grabs. Is it out of your hands now, Con? Not really, no. We've got to, you know, everybody's got to play everyone. So, you know, it's impossible for Connah's Quay to win all the points that's left. It's impossible for Bangor to win all the points that's left. Somebody's got to drop points somewhere. So, you know, they'll see that we've slipped up tonight. So the pressure's on them to go and win. You know, we've been in them situations before where teams slip up the night before, and then you think you're automatically going to get the 3 points. But it's difficult. Football's difficult. So, you know, if we don't get second, we'll go for third. If we go in the playoffs, we'll do it. You know, we're strong mentally and we'll be prepared. And, you know, I was chuffed with the lads tonight. Just have to be better in front of goal.